Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan meneruskan membaca Ali Imran ayat 124 ke? Baik, kita baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء
ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. طيب. إذ تقول للمؤمنين، إذ ingatlah, taqulu ketika kamu mengatakan, lil mu'minin kepada orang-orang mukminin, ala yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bi thalathati alafin minal malaikati munzalin, apakah tidak cukup bagi kamu Allah membantu kamu dengan 3.000 malaikat yang diturunkan dari langit? Bala, ya cukup. In tasbiru, jika kamu bersabar, wa tattaqu, dan bertakwa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, dan mereka datang menyerang kamu dengan seketika itu juga, yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin, nescaya Allah menolong kamu dengan 5.000 malaikat yang memiliki tanda-tanda tertentu. Hadirin hadirat, pada ayat yang ke 124 ini adalah penjelasan dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memerintahkan kepada Rasul untuk mengingatkan kembali sejarah perang Badar, di mana pada perang Badar itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata pada orang-orang mukminin dengan tujuan supaya mereka tenang, agar mereka secara mentally tenang, bersedia menghadapi segala kemungkinan dalam peperangan itu. Kerana pada masa itu orang-orang mukminin telah sedikit sebanyak perasaan mereka agak gemuruh melihat ramainya tentera musyrikin. Pada perang Badar, bilangan tentera musyrikin lebih kurang 1.000 orang, sedangkan tentera mukminin hanya 313 orang, 300 saja. Wajar kalau kemudian gemuruh. Lalu Nabi SAW berkata kepada kaum mukminin, alay yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bi thalathati alafin minal malaikati munzalin. Ini satu bisyarah, ya. Tidak cukupkah bagi kamu sekalian bahwa Allah Subhanahu wa taala akan membantu kamu dengan 3.000 malaikat yang diturunkan dari langit? Ini adalah sebagai respon, ya, dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada perang Badar itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberi bantuan, pertolongan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang disebutkan di dalam surah Al-Anfal, ya. Ada di dalam suratul Anfal, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala memohon bantuan, dan akhirnya Allah memberikan bantuan, ya, kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan menurunkan para malaikat, ya. Ada di dalam surah yang ke-8 itu, ayat yang ke-12, ya. Jadi ada bantuan dari Allah dengan 3.000 malaikat.
yaitu id tastaghithuna rabbukum. 9. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. So, pas itu disebutkanlah alai yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bi thalathati alafin minal malaikati munzalin. Ini satu bantuan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan bantuan ini bukanlah dalam bentuk spiritual, memang real ya. Dan para malaikat ikut bersama-sama Rasul dan muslimin berperang. Ikut berperang, dan mereka juga membunuh orang-orang kufar dalam peperangan Badar tersebut. Jadi bukan hanya sekedar bantuan dari sudut semangat spiritual atau doa, tidak. Sebaliknya malaikat itu memang benar-benar turun, dan mereka berpakaian khusus yang disebut di hujung ayat 125 musawwimin. Nah, ketika malaikat itu turun, maka alhamdulillah, tentu saja melalui pernyataan Rasul tadi alai yakfiyakum, ia memberi motivasi kepada tentera Islam supaya mereka tetap tenang, bahawa sekalipun bilangan tentera Islam itu kecil dan bilangan musuh begitu ramai, tapi Allah Subhanahu wa taala yang akan membantu dan menolong mereka. Maka dijawab oleh orang mukminin, bala. Ayat 125 ya. Ini sebagai satu jawaban daripada kaum mukminin pada pertanyaan Rasul itu tadi. Mereka kata bala, sudah barang tentu cukuplah itu. Imdad, bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibn Abbas dan Mujahid bahawa para malaikat tidak pernah berperang kecuali pada peperangan Badar, pada perang Badar. Sedangkan pada peperangan yang lain mereka hanya menyaksikan, tidak turun membantu Rasul untuk memerangi musuh-musuh Rasul. Dan ini pandangan ahli tafsir, kebanyakannya mereka berpendapat atau sependapat dengan apa yang dinyatakan oleh Ibn Abbas itu tadi, bahawa kata mereka telah seorang ahli tafsir namanya Al-Fakhrur Razi rahimahullah, dalam tafsir beliau yaitu Tafsir Al-Kabir, mengatakan bahawa para ulama tafsir telah bersepakat, begitu juga ulama-ulama sirah, bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan malaikat pada perang Badar, dan bahawa mereka para malaikat itu memerangi orang-orang kuffar. Di sini ada ayyumiddakum tu bermakna tamdid atau imdad, bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat 125, in tasbiru, jika kamu bersabar, wa tattaqu, dan bertakwa. Dari ayat yang mulia ini bahawa ada dua syarat yang mesti dipenuhi bagi mendapat bantuan dan pertolongan dari Allah, serta dapat mengalahkan musuh dengan izin Allah. Itu syaratnya sabar dan taqwa. Jika kamu sabar dalam menghadapi musuh di medan perang ini, dan kesabaran tersebut dinamakan musabarah. Itu dalam Ali Imran ayat 200 ya. Dalam Ali Imran ayat yang ke-200 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru.
Jadi wasabiru, itu kesabaran khusus dihalatujukan kesabaran itu kepada tentera-tentera Islam yang ada di medan perang. Sedangkan kalimat isbiru yang pertama itu, bersabarlah kamu, ia dihalatujukan pada semua orang. Okay. Semua orang mesti sabar dalam yang pertama menjalani ketaatan. Kedua, menghindarkan diri ataupun mengawal diri daripada terpengaruh dengan nilai-nilai yang negatif, menghindarkan diri dari melakukan maksiat. Dan yang ketiga, sabar dalam menerima takdir Allah. Dan semua orang mesti mengalami. Tetapi wasabiru ini lebih khusus, ditujukan kepada tentera-tentera Islam yang ada di medan perang. Kesabaran di situ berlainan dengan kesabaran yang am. Ini lebih khusus. Karena dalam peperangan, subhanallahil karim, memerlukan kesabaran yang ekstra. Tentera apabila pergi ke medan perang, dia akan meninggalkan ahli keluarga yang dicintainya. Dan yang namanya peperangan tentu saja, ya ini apa? Penat, apa lagi? Susah. Ya mungkin dia cedera, mungkin dia terbunuh. Dan dalam peperangan lebih banyak apa susahnya daripada senangnya tentu di medan perang. Yang kemungkinan sama ada ia terbunuh atau dia membunuh. Duanya, sama ada mendapat kemenangan dari Allah ataupun dia terbunuh sebagai syahid. Itu perlu kepada musabarah, kesabaran yang ekstra dibandingkan dengan kesabaran bagi orang lain. Wasabiru itu syaratnya. Ada musabarah. Keduanya watattaqu. Syarat yang kedua ialah takwa. Jadi dalam peperangan itu sendiri pun mesti ada takwa. Jadi takwa itu tidak hanya ada pada masa damai, aman. Takwa tidak hanya ada di Mekah dan Madinah saja, misalnya lah. Atau tidak hanya pada bulan Ramadan saja. Jadi dalam peperangan pun mesti ada takwa. Antara lain ialah jauhkan diri dari melakukan maksiat. Kerana peperangan itu adalah ibadah. Jangan sekali-kali al-jihad fi sabilillah itu tercemar dengan maksiat walau sekecil manapun. Sebab maksiat menjadi penghalang turunnya bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maksiat, kalau ada maksiat itu tidak mungkin Allah akan memberi bantuan. Antara maksiat umpamanya sebagai tentera, bentuk takwa ya, mesti taat pada arahan ketua terus angkatan tentera, yaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan sekali-kali mukhalafatun nabi, menyelisihi atau oppose the messenger of Allah. Apa juga arahan-arahan Rasul, hendaknya mereka mentaatinya. Sebagaimana tentera ya dilatih untuk sentiasa mentaati arahan siapa? Ketuanya lah. So demikian. Sekiranya itu ada dua syarat itu, in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadza, sekalipun musuh kamu pada masa itu mereka datang untuk menyerang kamu, maka yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin. Subhanallah, Allah Subhanahu wa taala akan menolong kamu dengan mengirimkan lagi malaikat berapa? 5.000 malaikat yang masing-masing malaikat itu musawwimin,
pakai tanda tertentu lah, dikenali sebagai simatun, tu maknanya tanda daripada simah, sin ya mim ta bulat. Simatun maknanya tanda. Musawwimin mereka memakai tanda, entah lilitan di kepala ke ataupun di mana ada tanda. Jadi ayat yang mulia ini menunjukkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memberi bantuannya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan tentera mukminin pada perang Badar. Dan dalam perang Uhud ini pun tetap Allah akan memberi bantuan jika sekiranya mereka memiliki syarat seperti mana yang telah mereka penuhi semasa perang Badar. Yaitu tadi syaratnya 2, as-sabru wat taqwa. Teguran ini Allah Maha mengetahui. Pada perang Uhud ini Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan bantuan dan pertolongannya. Kenapa? Kerana dalam perang Uhud sebagian besar tentera Islam tidak sabar. Dan tidak sabar ini maksud perang mereka waktu itu ingin mendapatkan ghanimah. Dan Allah Subhanahu wa taala mengujinya. Dalam pusingan pertama peperangan di Uhud, tentera Islam mendapat kemenangan. Dapat memukul tentera musyrikin dipimpin oleh Khalid bin Walid. Dan kemudian ketika mereka lari, tentu mereka menyelamatkan nyawa dan barang-barang mereka yang menjadi beban ditinggalkanlah. Dalam keadaan ketakutan tentunya manusia lebih mendahulukan menyelamatkan nyawa daripada harta benda. Nah, ini ujian dari Allah. Kemudian yang kedua, Nabi SAW menempatkan beberapa puluh tentera Islam di Jabal Rumat, bukit pasukan pemanah, yang Nabi SAW mengarahkan kepada mereka, apapun yang berlaku, kamu tetap ada di atas bukit ini dan jangan turun, jangan meninggalkan bukit itu kecuali jika diarahkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. So pada round yang pertama mendapat kemenangan dan banyak harta ditinggalkan oleh orang-orang musyrikin. So orang yang ada di atasnya kan tidak sabar, ingin segera mendapat ghanimah, yang akhirnya mereka yukhalifuna amrar Rasul, mereka menyalahi perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini tidak ada sabar dan tidak takwa. Ini maksiat, menyalahi perintah dan arahan Rasul sallallahu alaihi wasallam. So dengan adanya maksiat ini, maka tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala akan membantu mereka. Dan akhirnya mengalami kekalahan yang teruk pada perang Uhud. Antara sebabnya ialah dalam perang Uhud ada maksiat. Sedikit saja maksiat, dia akan menjejaskan bantuan dari Allah. Maksiatnya di sini yaitu mukhalafatun Nabi, menyelisihi perintah Rasul. Mari kita semak surah 24 63. Di sini ada amaran keras dari Allah kepada sesiapa sahaja yang mukhalafatu amrir Rasul. Kita tengok. Baris yang ketiga, di tengah-tengah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au
yusibahum azabun ali. Ini amaran keras sekali ya dari Allah. Maka hendaklah orang-orang yang yukhalifuna an amrihi, menyalahi perintah Rasul, falyahdhar, hendaknya mereka takut akan ditimpa akibat dari menyalahi perintah Rasul, akan ditimpa fitnah. Fitnatun maknanya dugaan atau cobaan atau azab, malapetaka. Antaranya dalam konteks perang Uhud ialah kekalahan dalam peperangan. Itu fitnatun, itu bermakna kekalahan di medan perang. Itu di dunia. Dan di akhirat, au yusibahum azabun alim, akan ditimpa azab yang sangat pedih. Ayat ini am, tidak hanya merujuk pada konteks peperangan. Allah memberi amaran yang keras kepada siapa saja yang yukhalifuna amrar Rasul, yang menyalahi, yang menyelisihi, yang menentang apa jua perintah dan ketetapan Rasul. Dan ancaman ini diikuti dengan antusibahum fitnatun, dan keduanya au yusibahum azabun alim. Mana-mana amaran dari Allah yang diikuti dengan azab, ia adalah perkara yang amat sangat serius. Dan melakukannya berarti telah melakukan dosa besar yang diancam dengan fitnatun di dunia ini atau azabun alim di akhirat. Dalam konteks peperangan, Nabi SAW ada menyebut salah satu di antara 7 dosa-dosa besar ialah lari dari medan perang. Az-zahfu ay al-firar, lari daripada medan perang. Itu termasuk dosa besar. So, pada amnya atau pendalil ini menunjukkan wajib ke atas setiap mukmin untuk sentiasa berittiba', mengikuti, meneladani apa jua titah perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mereka orang mukminin dilarang dari mukhalafatun nabi, dari menyelisihi apa jua ajaran perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam konteks peperangan itu pun perang Uhud, on the spot ya, Allah Subhanahu wa taala turunkan fitnatun itu sebagai pengajaran bagi para sahabat khususnya, dan bagi umat Islam amnya, bahwa ancaman Allah ini bukan hanya sekedar retorik dalam bahasa kita ya, bukan sekedar informasi, tapi telah menjadi reality pada perang Uhud. Padahal dalam perang Uhud itu tentera Islam lebih ramai bilangannya dibandingkan dengan semasa perang di Badar. Okay. Nah, perang Badar bilangannya kecil, tapi mereka memenuhi syarat. Kerana berperangnya untuk apa? Li'i'la'i kalimatillah, litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Tujuan berperang ialah untuk menegakkan kalimah Allah. Itu dia, i'la kalimatillah. Sementara dalam perang Uhud sudah berubah niatnya. Niatnya untuk mendapatkan ghanimah. Nah, di situ. Nah, para sahabat sebagai manusia biasa ya terkena penyakit itu. Lebih khusus lagi, mereka pada masa itu, terutama para muhajirin, amat sangat memerlukan harta benda, material. Sebab mereka semasa berhijrah meninggalkan harta benda mereka di Makkah Al-Mukarramah.
Dan mereka sedang suffer dalam hidup. Perang Badar diberikan oleh Allah kemenangan. Ada ghanimah. So akhirnya orang-orang yang pada asalnya tidak sempat ikut perang Badar semangat. Nanti perang lagi kita akan dapat ghanimah lagi nih. Jadi sudah berubah di situ niat. Jadi niatnya bukan li'a'la kalimatillah tetapi lil ghanimah. Oleh itu peranan niat amat sangat signifikan. Dalam hadis bab niat, ketika Rasul ditanya oleh para sahabat, kalau ada orang yang berperang di medan perang, yang mana satukah orang yang berperang fi sabilillah? Ya Rasulullah, ada orang berperang untuk mendapatkan ghanimah. Satu lagi berperang nak menunjukkan bahwa dia seorang pemberani. Yang ketiga dia berperang untuk menegakkan kalimah Allah. Mana di antara tiga orang itu yang fi sabilillah? Nah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berperang litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fi sabilillah. Siapa yang berperang untuk menegakkan kalimah Allah, maka dialah yang berperang fi sabilillah. Soal itu di sini perlu waspada dan hati-hati. Jangan berperang misalnya atas nama nasionalisme kebangsaan, atas nama tanah dan air. Okey. Karena kita di Nusantara ini agak unik. Orang lain hanya mempertahankan tanah kita dan airnya sekali. Begitu. Karena memang dikelilingi lautan ya di Nusantara ini. Jangan sampai begitu. Tapi tetap untuk agama tadi. Lillah. Artinya dahulukan niat itu untuk agama, bukan untuk yang lainnya. Defend ataupun menjaga dan memelihara negara adalah kewajiban setiap Muslim. Berjuang untuk atas nama bangsa dan untuk tanah air tidak hanya dilakukan oleh orang-orang Islam. Orang-orang kafir pun mereka cintakan negara mereka dan tanah air mereka. Dan ada di antara mereka yang ikut berjuang, betul? Kalau untuk atas nama kebangsaan ataupun tanah air. Tetapi untuk li'i'la'i kalimatillah kan orang kafir tidak ikut. Jadi dahulukan berperang itu bagi menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala, baru yang keduanya untuk defense tanah air. Itu didahulukan. Okey. Ini hati-hati tentang niat ini ya. Jadi dahulukan untuk agama, baru kemudiannya apa lagi bangsa dan apa dalam sembah nusa dan bangsa. Baik. Nah, kita balik pada ayat yang sedang kita baca ini. Kalau para sahabat yang telah dalam perang Badar ya, waktu itu mereka menyelisihi perintah Rasul, berakibat begitu fatal sekali, mendapat kekalahan yang begitu fatal. Maka bagaimana pula dalam kehidupan kita sehari-hari? Hendaknya kita merasa bimbang dan takut akan amaran Allah dalam surah 24 ayat 63 tadi. Maka pastikan kita tidak sekali-kali nukhalifu amr Rasul. Tidak sekali-kali kita menyelisihi perintah Rasul dan ketetapannya. Okay. Ini sekedar saling mengingatkan. Kerana kita bimbang akan ancaman Allah itu tadi. Kalau para sahabat pun ditegur langsung oleh Allah, bagaimana pula dengan orang lain? Dan para sahabat setelah mendapat teguran itu, mereka tidak mengulangi kesalahan itu. Bertuah kalau para sahabat itu, bila mereka salah, langsung Allah tegur, betulkan, on the spot. Dan mereka
yang sudah buat salah itu segera bertaubat, diterima taubatnya oleh Allah. Tetapi menjadi pengajaran pada umat-umat Islam yang berikutnya, generasi berikutnya. Para sahabat itu kalau buat salah terus ditegur dan mereka segera bertaubat pada Allah, diterima taubatnya dan tidak mengulangi. Tapi apa yang berlaku dan dilakukan oleh para sahabat itu, dia direkod oleh Allah sebagai ibrah, pengajaran bagi generasi yang akan datang. Isunya, para sahabat kalau kita lihat isunya ialah mereka meninggalkan bukit itu, Jabar Rumat ya, pasukan pemanah itu. Meninggalkan bukit itu kerana nak mendapatkan ghanimah. Isu yang sebenarnya ialah mukhalafatu amrar Nabi, menyelisihi perintah Rasul. Itu isunya. Boleh jadi bentuknya apa saja. Tidak semestinya seperti tentera Islam di perang Uhud itu. Any kind of apa? Mukhalafatu amr Rasul diancam, diberi amaran oleh Allah melalui surah 24-63 itu. Kita lihat realiti umat Islam di zaman kita hari ini. Seakan-akan kita dibiarkan oleh Allah, tidak ditolong kan, tidak dibantu. Apakah kita sudah memiliki dua syarat tadi, intasbiru wa tattaqu? Ini masing-masing kita individually dan collectively mesti merenung. Kenapa kita dibiarkan oleh Allah, tidak dibantu, tidak ditolong? Padahal kita doa hari-hari. Bukan hanya individu, jamaah kadang-kadang ada doa perdana. Okay? Ada doa perdana. Salat hajat perdana. Baca Yasin perdana. Apalagi yang perdana semuanya? Macam-macam lah perdana. Selain daripada kereta lah tentu. Semuanya bersifat perdana. Tapi macam tak didengar oleh Allah. Nah, ini coba kita kembali merenung diri kita dengan bercermin pada ayat ini, intasbiru. Apakah kita sabar? Dalam konteks sabar yang am. Yang am saja, belum musabarah nih. Yang am saja. Apakah kita sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah? Atau rasa terbebani diri ini? Atau na'udzubillah hingga merasa apa? Menyesali diri jadi seorang mukmin, na'udzubillah. Ini saya punya pengalaman di Perkim Bangsa. Budak Melayu menyesali dirinya jadi Melayu. Kerana waktu itu dia hendak nikah dengan seorang wanita yang non-Malay. So kita nasihatkan supaya pasangannya itu masuk Islam. Dan justru yang marah itu budak Melayu yang lelaki ini. Dia kata kenapa menyusahkan? Di Indonesia dan negara lain dia kata mudah saja nikah. Kenapa negara ini menyesal aku jadi Melayu? Na'udzubillah. Na'udzubillah min dzalik. Ini pengalaman saya di Perkim Bangsa. Akhirnya budak itu pun caw lah. Dia tidak sabar. Pada setengah orang, na'udzubillah min dzalik, menjalankan ketaatan kepada Allah ini sebagai burden. Nak salat saja begitu berat. Mendirikan salat secara konsisten dan berjamaah begitu berat. Astaghfirullahaladzim. Belum lagi yang lain-lainnya. Kalau salat rasa berat, apalagi lah zakatnya, infaknya dan sebagainya. Jadi kita perlu meningkatkan kesabaran. Anasbiru, apakah kita sabar dalam mengawal diri kita dari terpengaruh dengan apa? Maksiat. Terpengaruh dengan nilai-nilai yang negatif. Dan di zaman kita hari ini, bagi pandangan saya dikelilingi oleh environment yang kondusif untuk melakukan maksiat. Hari ini sangat mudah untuk melakukan maksiat. Subhanallah, untuk menjaga diri dari pengaruh ini perlu pada kesabaran. Karena kadang-kadang bila kita sabar, member pula dia
menempelak kita. Macamlah you aja seorang Muslim ni. Kami juga Muslim, oi. Tengok tu. Macamlah you ni yakin betul dah masuk syurga. Tengok tu. Kan? Diperli, ditempelak. Alah, bukan tak tahu kita orang siapa you. Pura-pura pula jadi orang baik. Allahu Akbar. Bagaimana perasaan? Okay. Di situ kadang-kadang ada pengaruh di situ. Terus macam-macam perkataan. Tetap sabar. Silalah anda pergi ke sana, saya tidak mau pergi. Misalnya lah. Dan banyak macam-macam lagi. Anaswiru, apakah kita sabar? Anil ma'siyah, an ma'siyatillah. Dan yang ketiga, anaswiru, apakah kita sabar dalam menerima takdir Allah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kadang-kadang orang sampai bertanya, hingga bila saya mesti sabar? Astagfirullah. Sampai kepada itu. Kesabaran itu dia kata ada apa? Ada limitnya. Hingga bila saya mesti sabar? Subhanallah. Dan yang I heran, kenapa Allah hanya duga I aja seorang? Kenapa tidak main neighbor? I think sekarang I'm trying to be a good Muslim. Tapi Allah terlalu menduga aku. Neighbor aku tu jahat setengah mata, pergi relax saja hidupnya, senang saja. Oh ya Allah. Tengok. Subhanallah. Kadang-kadang orang komplain kepada Allah. Padahal Allah sedang menyayanginya. Subhanallah. Ada orang bila diduga dengan musibah, makin jauh kepada Allah. Makin jauh. Atau keduanya putus asa. Putus harapan. Ya Allah, daripada hidup saya berterusan seperti ini, lebih baik Engkau matikan saja aku. Astagfirullah. Nak bila Engkau mati? Kalau ditanya barangkali tak tahu dia jawab atau tidak. Lebih baik aku mati. Ini orang yang putus asa dari rahmat Allah. Macam mana awak tahu lepas mati akan lebih baik? Who told you? Lebih baik mati. Kalau you mati, dimatikan dalam keadaan macam ini, malah justru you kena azab. Na'udzubillah min dzalik. Kita bercermin. Apakah kita termasuk as-sabirun ataupun sebaliknya? Kemudian tadi watattaqu. Sejauh mana ketakwaan kita dalam konteks ittiba'un nabi? Adakah kita sentiasa berittiba' kepada Rasul? Adakah kita sentiasa menjadikan Rasul sebagai uswatuna, uswah hasanah dalam hidup ini? Itu selalu kita bertanya. Adakah apa yang hendak kita ucapkan, yang kita buat ini menepati sunnah Nabi atau tidak? Selalu kita bertanya, merenung. Sejauh mana ketakwaan kita kepada Allah dalam konteks ittiba'un Nabi atau al-iqtida, atau meniru meneladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini semuanya merupakan renungan. Kerana realiti yang ada, Allah tidak membantu. Mungkin bantuan Allah itu tidak turun karena sebab ada apa? Kita tidak sabar. Keduanya sentiasa, na'udzubillah min dzalik, mukhalafatu amrar rasul. Dan banyak sekarang mukhalafah ini. Ramai orang melakukan mukhalafah amrar rasul, entah disedari atau tidak. Rasulullah menetapkan dalam satu perkara begini, dia pula begitu. Dia kata, yalah dia tu Nabi, biar aja. Aku ni orang biasa. Astagfirullah. Dia memang tak buat sebab dia tu Nabi. Aku ni orang biasa, mesti buat. Astagfirullahaladzim. Ada tak orang macam itu? Subhanallah. Iya, Nabi memang tak buat, tapi kan dia tak larang. Benda ini benda baik. Tengok. Ada aja ya khalif. Okey. Nabi memang buat setakat itu. Kerana bagi dia ni sedikit pun dia Nabi. Aku nak buat lebih banyak dari dia. Gitu? Seorang sahabat yang nak berpuasa setahun kan lebih banyak daripada Rasul.
Nak salat malam sepanjang tahun tidak mau tidur di tengah malam, kan lebih banyak dari Rasul. Jadi ini antara contoh-contoh mukhalafatu amran Nabi. Banyak yang lain. Banyak yang lainnya. Nah, inilah antara perkara-perkara yang menyebabkan nasrun minallah itu tidak turun. Padahal Allah sudah berjanji bahawa, kata Allah berfirman dalam ayat Al-Quran, wa kana haqqan, adalah menjadi kewajiban bagi Allah, hak Allah, nunjil mu'minin, untuk membantu menyelamatkan orang-orang mukminin. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Tetapi kenapa Allah tidak membantu? Nah, jadi sekali lagi jangan salahkan Allah, salahkan diri kita. Dalam perang Badar mereka ditolong oleh Allah. Dalam perang Uhud, sebagian mereka tentera yang pernah berperang pada Badar itu berperang pada perang Uhud. Sebagiannya kan, Abu Bakar, Umar, Uthman, dan orang-orang yang hebat ini. Dan kepimpinan tentera Islam adalah Rasulullah. Musuhnya orang musyrik. Kalau menurut logik kan tidak mungkin kalah. Tetapi sekali lagi, kerana ada mukhalafah, ada maksiat, maka akhirnya terhalanglah bantuan Allah itu. Bagaimana pula dengan maksiat-maksiat yang lainnya? Hari ini, ramai orang Islam tapi tidak salat. Ramai tak? Orang Islam meninggalkan salat fardu. Padahal tadi kalau kita sebut kesalahan yang dilakukan oleh tentera Islam dalam perang Uhud ini, sekedar meninggalkan bukit itu, menyalahi perintah Rasul. Bukan dalam konteks syariat, dia bukanlah wajib dalam konteks syariat ya. Bagaimana dengan salat? Bukankah itu syariat yang diwajibkan, rukun Islam? Artinya mana lebih berat, mana lebih besar? Salat ke ataupun? Jelas salat lebih berat. Kalau yang kecil itu pun on the spot Allah ingatkan para sahabat sehingga mendapat kekalahan dan 70 orang terbunuh menjadi syuhada Uhud. Bagaimana orang yang meninggalkan salat? Lebih teruk. Itu salah satunya kenapa Allah tidak memberi bantuan kepada umat Islam. Karena masih ada dan ramai umat Islam yang tidak salat. Padahal umat ini tiap tahun meraihkan Isra Mi'raj. Tiap tahun ada celebrationnya kan, meraihkan Isra dan Mi'raj, tiap tahun diulang. Dan hasil lawatan Rasul Mi'raj itu apa dia? Kan salat yang 5 waktu itu. Tapi justru orang hari ini mengabaikan salat hanya karena urusan-urusan dunia. Seorang sahabat cerita pada saya dari Jakarta bahawa kepala negara dan menteri-menterinya bersantai, berkaraoke, macam-macam, main golf, hingga lupalah salat. Terlewatlah 5 waktu itu. Tapi si menteri ini dia tahu dia ini dosa ni. Dia tahu benda itu dosa. So akhirnya dia daripada aku dosa, dia buat solat 17 rakaat sekaligus. Dia kumpulkan. Kan 17 rakaat yang wajib kan? Jadi dalam satu waktu itu dia salat usolli 17 rakaat lillahi ta'ala. Kenapa Pak buat macam itu? Daripada aku dosa, baik aku buat aja lah. Kan semuanya 17 rakaat. Aku kumpulkan saja 17 rakaat. Aduh mak. Ada orang macam itu dari satu dosa pada dosa yang lain akhirnya. Kena kejahilan. Saya bagi dia at least I do, dia kata. Yang penting kan 17 rakaat. Na'udzubillah min dzalik. Jadi sekali lagi bahawa kita mesti ingat, jangan sekali-kali ada maksiat kepada Rasul dan apa juga perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebalik pada surah yang ketiga ini, setelah tadi
in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadza yumdidkum rabbukum bi 5,000 minal malaikati musawwimin. Dan ayat 126, ayat 126, wa ma ja'alahu Allahu, dan Allah tidak menjadikan pemberian bala bantuan itu, Allah Subhanahu wa taala tidak menolong kamu, membantu kamu dengan berupa mengirimkan para malaikat yang tadi bi 3,000, kemudian bi 5,000, kecuali ia dikirimkan itu illa busyra lakum, sebagai satu bisyarah, berita gembira bagi kamu akan kemenangan kamu. Di sini umat Islam diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa yakinlah kepada bantuan Allah. Kalau benar-benar umat Islam memiliki dua sifat, as-sabr wa taqwa, bila-bila masa dalam keadaan apapun juga pasti Allah akan menurunkan bantuan dan pertolongannya. Ada bisyarah dari Allah. Itu kerja Allah lah dalam bahasa kita. Kerja kita apa? Penuhi as-sabr wa taqwa. Itu kerja kita. Mengikut istita'ah. Lalu setelah itu ada, tentulah datang giliran Allah pula memberikan bisyarah. Yang namanya umat Islam, mukminin, akan sentiasa dibantu, ditolong oleh Allah. Dengan syarat orang-orang mukmininnya juga memenuhi syarat yang ditetapkan oleh Allah. Ini busyra lakum. Kemudian keduanya, tidak semestinya bantuan dari Allah itu berupa diturunkannya para malaikat. Kerana Allah Maha berkuasa untuk membantu menolong kamu dengan apa juga. Tidak mestinya malaikat. Banyak cara Allah untuk membantu kamu bagi mengalahkan musuh-musuh kamu. Ini salah satunya di antaranya, dengan menurunkan para malaikat murdifin dan musawwimin. Dan umat Islam harus sentiasa gembira akan bantuan Allah. Yakinlah, jangan ragu-ragu bahwa Allah akan menurunkan bantuan. Dalam hidup kita sebagai individu seperti itu. Sebagai individu, penuhi saja syarat itu, as-sabr wa taqwa. Penuhi itu semuanya, maka bantuan Allah akan datang. Sebagai individu, sebagai keluarga, masyarakat, dan umat. Kedua, Allah menurunkan bantuan malaikat ini, walitatma'inna qulubukum bihi. Tujuan yang kedua untuk apa? Agar tenteram hati kamu kerenanya. Ini yang kedua. Supaya apabila kamu menghadapi musuh, hati kamu tuma'ninah, tenang, itmi'nanul qalbi, ketenangan jiwa dan hati. Subhanallah. Ketenangan itu bahawa kamu akan mendapat ma'unah, bantuan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala dalam berbagai bentuk. Nah, orang mukmin yang benar-benar mukmin dalam meniti hidupnya sentiasa mutma'innul qalbi. Jiwanya tenang. Peaceful in mind hari ini sangat-sangat diperlukan oleh orang. Kan? Semua orang dalam hidup mencari ketenangan. Yang kalau boleh ketenangan itu secara berterusan, bukan temporary. Kita sekarang amnya temporary lama. Kemana tuh? Nak makan angin lah, pergi ke hutan ke pantai ke. Nak apa? Nak cari ketenangan. Sekejap aja kan, bila balik belum sampai rumah sudah jam. Dah pening lagi. Geramnya itu dia. Jadi sekejap saja. Nah, ini tuma'ninah berdasarkan pada environment.
Kalau orang mukmin, dia tumakninahnya bukan environment, tapi hubungan dia dengan Rabbuhu, dengan Allah. Jiwa seperti tenang itu kan jiwa, bukan environment. Seorang hamba Allah, saya tak perlu sebut namanya. Waktu itu saya diperkim lah, Tunku Fulan. Dia gelisah, saya tak tenang di negara ini. Saya ingin keliling dunia. Maka dia keliling dunia lah sebulan lebih. Dari sini ke Singapura, Hong Kong, terus sampai terakhir ke Mekah dan balik lagi. Bila jumpa lagi, saya kata, anda sudah dapat ketenangan itu? Dia kata tak tenang juga. Tak. Sebab sebenarnya tempat ketenangan itu bukan di bangsar ini, Tuan, tapi dalam hati anda. Dalam hati. Dan Allah sudah bagi formulanya dalam Al-Quranul Karim, supaya kita sentiasa zikrullah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ketaatan kepada Allah. Betulkan iman anda, ilmu anda, amalan anda, ketaatan anda kepada Allah, baru anda akan diberi oleh Allah at-tuma'ninah, ketenangan. Jadi ketenangan itu hanya ada pada ketaatan kepada Allah. Kata Rasul SAW, maafun sebab hadis 40 Nawawi itu, al-birru, righteousness itu ialah apabila kamu melakukannya, maka hati kamu akan tenang. Okey? Wal ithmu, sementara dosa itu, bila kamu buat, kamu tidak tenang hati. Ada istilah kita dikejar-kejar apa? Bayangan sendiri, dosa sendiri. Itu dia. Jadi ini ada sebagai wali tatma'inna qulubukum bihi. Balik pada ayat 126. Subhanallahil karim. Jadi Allah memberi imdad, bantuan kepada kamu dengan malaikat tadi. Tujuannya bahawa ini adalah satu bisyarah dari Allah bahawa kamu pasti akan mendapat bantuan dari Allah hingga kamu dapat mengalahkan musuh-musuh kamu. Dan yang keduanya supaya kamu tenang. Kerana apa? Allah bersama kamu. Innallaha ma'as sabirin, innallaha ma'al muttaqin. Jangan begitu? Allah sentiasa dengan kamu selama mana kamu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Dan kemenangan itu hanyalah dari Allah yang punya sifat dan nama Al-Aziz, Maha Perkasa, Al-Hakim, lagi Maha Bijaksana. Ini penting sekali untuk dipahami bahawa kemenangan dan kekalahan itu adalah dari sisi Allah. Kemenangan bukan kerana ramainya tentera Islam. Kamu menang dalam peperangan ini bukan kerana senjatamu yang canggih. Kamu menang ini bukan kerana strategi peperangan kamu yang sangat hebat. Tidak. An-Nasru, kemenangan itu datang dari Allah. Ini supaya tentera Islam yang pertama tidak semata-mata menggantungkan kemenangan pada yang bersifat material, usaha manusia. Tentera ramai, kita pasti menang. Okey, karena bilangan kita ramai, musuh kecil. Jangan sampai begitu. Jadi akhirnya tidak lagi bergantung kepada Allah, tapi kepada bilangan tentera. Atau kita pasti menang kerana kita menggunakan senjata yang moden, yang canggih. Sementara musuh senjata lama. Akhirnya bukan lagi kepada Allah, tapi pada senjata. Demikian strategi kita yang terkini. Musuh menggunakan strategi 50 tahun yang lalu. Jangan seperti itu. Kita hanya diperintah oleh Allah untuk melakukan i'dad. Kalau anda rujuk kembali surah 8 ayat 60, Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim.
Wa a'iddu, apa dia? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Perhatikan itu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Siapkanlah oleh kamu, sediakanlah oleh kamu wahai orang-orang mukminin bagi menghadapi musuh-musuh kamu apa juga kekuatan yang kamu sanggup sediakan. Anda perhatikan, Allah tidak berfirman siapkan segala sesuatunya untuk menghadapi musuh kamu, tidak. Tapi Allah menyebut di situ mastata'tum. Kerahkan seluruh kemampuanmu sebagai manusia untuk menghadapi musuh kamu mengikut kemampuanmu. Okey? Lalu bakinya serahkan kepada Allah. Anda perhatikan dari ayat ini. Ini mengisyaratkan bahawa kemampuan manusia itu terhad, ada limitnya. Oleh itu jangan sekali-kali bergantung pada kemampuan. Tidak, dia ada limitation, ada limitnya. Buat saja mengikut istita'ah. Bakinya yang kamu tidak mampu itu kerja Allah. Dalam bahasa mudahnya, you buatlah, you part. Dan bila kita sudah buat bahagian kita ni menurut istita'ah, yang berikutnya barulah Allah punya kerja. Allah tidak mungkin membantu kalau kita tidak berbuat. Sekedar sebuah ilustrasi lah, Katakanlah Anda atau saya bos umpamanya. Datang buku satu lori. Tentu saya hanya memperhatikan saja, ambil dokumennya. Siapa yang akan bawa ke store itu? Itu ada orang tukang kulinya dibawa. Saya tengok, saya perhatikan. Mengikut istita'ah mereka. Tiba-tiba ada seseorang, dia bawa menurut kemampuannya, dia tak larat. Maka secara spontan saya pun segera menolong, membantu. Tanpa disuruh, secara spontan. Dari analogi ini, buat menurut kemampuan kita, istita'ah tadi. Bila kamu sudah tidak mampu, baru Allah datang menolong kamu. Itu analogi saja untuk kita memahami tadi firman Allah surah 860. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Buat dahulu. Setelah itu baru serahkan kepada Allah. Okay? Jadi an-nasru, pertolongan itu dari Allah. Dan Allah akan menolong kamu jika kamu menolong Allah dan sudah mengerahkan seluruh kemampuanmu. Tidak akan datang pertolongan Allah kalau kamu tidak berbuat. Maka itu Rasulullah dalam perang Badar, baginda itu berdoa setelah sampai di medan perang. Berkali-kali berdoa hingga rida ataupun dia punya serbannya itu jatuh, lalu diletakkan balik oleh Abu Bakar. Berdoanya itu Rasulullah setelah di medan perang, bukan di bilik. Kalau kita sekarang berdoa kan di bawah ekon kan, ataupun di bawah kipas. Nah kan kalau nak berdoa tengok dulu mana kipas, baru. Panas sikit kita tidak. Aduh mas, subhanallah, macam mana Allah nak membantu? Subhanallah ya karim. Perhatikan surah 47 ayat yang ke-7. Surah 47 ayat yang ke-7. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu
in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ini ayat. Wahai sekalian orang-orang yang telah beriman, jika kamu menolong agama Allah, niscaya Dia, yakni Allah, akan menolong kamu dan meneguhkan kedudukan kamu di atas muka bumi. Susunan ayat itu mengikut tata bahasa Arab. In tansurullah yansurkum, itu adalah jumlah syartiyah. In tansurullah itu syarat. Yansurkum itu disebut jawabus syarat. Penuhi syaratnya dahulu. Apa dia? In tansurullah. Penuhi itu, baru datang jawabus syarat. Kalau kamu membantu Allah, menegakkan agama Allah, Allah akan membantu kamu. Makna kebalikannya apa? Jika kamu malas tidak membantu menegakkan agama Allah, maka Allah pun malas nak bantu kamu. Allah takkan bantu kamu. Nah, di situ kita pada amnya, astagfirullahaladzim, sebagian orang lah, dia ingin Allah tu bantu dulu dia. You bantu dulu lah kami. Kalau you bantu, kita orang baru bantu you. Astagfirullah. If you help me, apa kata? I help you. Nah gitu. Jadi kita ni sekarang nak minta dulu Allah bantu kita, baru kita nak bantu. Itu salah kaedahnya. Nabi kita SAW keluar dari rumahnya dari Madinah menuju ke Badar, menuju ke Uhud. Bukan dekat jaraknya. Kalau Uhud itu oleh sekitar Madinah 10 km lah. Tapi kalau Badar kan jauh. Kenapa Rasulullah tidak tinggal saja di dalam biliknya berdoa kepada Allah? Ya Allah, aku ini kan Rasulmu. Ya, mereka itu kan musuhmu. Ya, engkau kirim sajalah malaikat. Seorang aja picut semuanya. Boleh saja Rasul kalau nak begitu kan. Astagfirullahaladzim. Tidak, mesti kita ada our part. Which part? Kita punya bahagian kita buat. Kerja kita. Baru datang nasrun minallah. Saya ingin ulang lagi dalam surah yang ke-61. Di sini ada bisyarah. Ayat itu mulai daripada ayat yang ke-10 hingga 13. Ada syarat-syarat yang mesti dipenuhi bagi mendapatkan bantuan dan pertolongan Allah. Pada ayat 13 itu kan ada nasrun minallah wa fathun qarib kan? Wa basyiril mu'minin. Nah, itu di hujung ayat itu. Ada syaratnya sebelumnya. Syarat yang pertama, tu'minuna billah wa rasulihi. 3, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Okey. Kemudian kalau kamu penuhi ini iman dengan jihad itu, maka Allah akan memberi kepada kamu balasannya. Yang pertama, yaghfir lakum dzunubakum. Kedua apa? Wa yudkhilukum jannat tajri min tahtihal anhar. Bahkan kamu akan dapat tanah lot sendiri dalam syurga itu. Wa masakin thayyibah fi jannati adan. Baik. Fi jannati adan. Kemudian berikutnya apa? Ayat berikutnya. Ya, dzalikal fawzul azim. Wa ukhra tuhibbunaha. Ini di dunia. Kalau tadi yang 3 itu di akhirat. Okey. Ini di dunia sekarang. Wa ukhra, dan yang lain tuhibbunaha, yang memang kamu sukai, yang berlaku di sini di dunia ini. Apa dia? Nasrun minallah. Keduanya wa fathun qarib. Ini di dunia mendapat pertolongan dari Allah, dan kamu akan mendapat kemenangan yang hampir berlaku.
Lalu wahai Rasul, Allah meminta Rasulullah SAW untuk memberikan bisyarah. Wabashiris siapa? Wabashiril mu'minin. Tengok, bukan wabashiril muslimin ya. Wabashiril mu'minin. Wahai Rasul, sampaikanlah berita gembira kepada orang mukminin. Apa berita gembiranya? Yang sedang kita baca antara lain dalam surah Ali Imran ini, yang tadi disebut illa busyra itu. Bahwa Allah akan menolong mereka, dengan segala cara, antara lain menurunkan malaikat dan akan mendapat kemenangan. Tapi setelah syaratnya dipenuhi, iman kepada Allah, kepada Rasul, dan jihad fisabilillah. Dalam bahasa mudahnya, kerja dahulu baru dapat upah, kerja dahulu baru makan. Nah, ini nak makan dahulu baru kerja, tidak mungkin lepas makan kerja. Lepas makan konyang? Tidaklah. Saya akan kerja dengan syarat you bagi makan dulu. Astaghfirullahaladzim. Makan yang sedap-sedap banyak. Akhirnya Allah encik, minta maaf lah encik. Astaghfirullah. Macam mana nak kerja? Nafas pun susah. Dia makan full tank, sampai nafas pun pakai telinga mungkin. Macam mana nak kerja? Tengok, kerja dahulu baru mendapat upah. Subhanallahil karim. Jadi kita balik lagi, wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Nah, jangan sekali-kali orang mukmin punya pandangan naudzubillah yang berbeza dengan Al-Quran. Maka kalau kamu mendapat bantuan dari Allah, jangan kemudian kamu berbangga. Ini adalah hasil strategi kita yang paling terkini. Ini kerana tentera kita semuanya terlatih. Ini kerana kita ... Astaghfirullahaladzim. Padahal itu dari Allah. Perhatikan ketika baginda SAW mendapat nasrun dan fathun minallah. Jom kita rujuk surah An-Nasr. Apa yang dibuat oleh Rasul ketika mendapat pertolongan dan kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaj fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab. Ini idza jaa nasrullahi wal fathu. Tengok, apabila datang nasrullahi, nasrun diidhafatkan, disandarkan pada Allah. Tengok, nasrullahi berarti menunjukkan kemenangan itu datang dari mana? Dari Allah. Wal fatah, dan kemenangan. Jadi bukan kerana kehebatan tentera Islam, kerana kecanggihan senjata atau strategi yang terkini, tidak. Itu dari Allah. Nah, bila sudah mendapatkan nasrun minallah dan al-fatah, jangan kemudian kamu bersukaria, kamu festa, panggil dangdut segala macam. Maka K-pop, K-pip dipanggil semua. Meraihkan kemenangan, kan? Selalunya kalau meraihkan kemenangan kan diangkat nih si calon yang menang itu, kan? Ditarik pahanya sebelah kanan, paha sebelah kiri, koyak. Astaghfirullahaladzim. Gembira ria, gembira sakan. Konduri makan, ada music itu, dan meraihkan dengan maksiat. Allah memerintahkan fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir. Ini cara meraihkan kemenangan, bukan dengan cara panggil Inul untuk menyanyi dengan goyang gerudinya itu, tidak. Okay? Jangan dengan maksiat. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Begitu, bertasbihlah kamu dengan memuji Rabbmu.
wastaghfirhu, dan mohonlah keampunannya. Supaya jangan bangga. Kemenangan itu min indillah. Dzulqarnain, seorang hamba Allah yang saleh, ketika ia berjaya membuat tembok yang huge, dia yang bekerja tungkus lumus. Dia seorang arkitek dan engineer. Setelah selesai, dia tidak mendabik dada. Sebaliknya dia berkata menurut Allah lah dalam surah 1898, hadza rahmatun min rabbi. Allahu akbar. Hadza rahmatun min rabbi. Kerja ini selesai adalah sebagai rahmat dari Rabbku, bukan kerana kepandaianku. Tengok, dinisbahkan kepada Allah, rahmat Allah. Inilah karakter orang saleh. Bila mendapat kejayaan, dia sandarkan kejayaan itu kepada Allah. Tidak sekali-kali disandarkan pada profesion dia, kejayaan dia, kepandaiannya, kepakarannya. Tidak. Dia ucapkan hadza rahmatum mir rabbi. Nah, baginda disuruh oleh Allah fasabbih bihamdi rabbik. Maka baginda menerjemahkan ayat itu dengan membaca tasbih subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Fasabbih, bertasbihlah kamu ya Muhammad, subhanaka wa bihamdika, dan bertahmidlah kepada Allah. Allahumma wa bihamdika wastaghfirhu, mintalah keampunan kepada Allah. Allahumma ighfirli. Kata Aisyah radhiyallahu anha menceritakan, setelah Nabi mendapatkan surah An-Nasr dan perintah dari Allah, Nabi terus membaca subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli dalam rukuknya dan sujudnya hingga baginda wafat. Itu cara meraihkan kemenangan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Jadi setelah membaca subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, sambung dengan tasbih itu hingga baginda wafat membaca itu. Karena perintah dari Allah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Tasbihlah kepada Allah, karena kemenangan ini datang dari Allah. Okey. Nah, ini pengajaran penting. Kalau anda diberi oleh Allah kejayaan dalam bentuk apa saja, maka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Jangan meraihkannya di kelab tertentu. Meraihkan kejayaan dijemput orang ke kelab dangdut. Mari kita berkaraoke. Na'udzubillah. Diraihkan dengan minum itu, makan itu. Ini bukan cara yang patut dibuat oleh seorang mukmin. Sekali lagi perlu ikut apa yang dicontohkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kadang-kadang ada orang Islam yang terlupa ni panduan Al-Quran. Dia menabik dada. Kejayaan ekonomi kita selama ini adalah usaha kita. Kerana kita semuanya orang-orang yang pakar dalam mentadbir dan dalam bidang finance dan sebagainya. Astaghfirullahal azim min kulli dzamb. Seorang mukmin jangan bercakap begitu. Yang pertama, nisbahkan kepada Allah. Okey. Kemudian berikutnya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Okey, adapun dengan nikmat Rabbmu, kamu boleh yang dibagi tahu pada orang lain, bukan untuk berbangga. Sebagai syukran, terima kasih kepada Allah. Jadi sekali lagi, kalau kamu menolong Allah, menolong agama Allah, Allah pasti menolong kamu dan meneguhkan kedudukan kamu di atas muka bumi ini. Itu janji dari Allah. Kenapa umat Islam sekarang tidak firm di atas muka bumi, tidak menjadi penguasa, tidak jadi leader? Kenapa?
kamu tidak menolong agama Allah. Bagaimana mungkin Allah akan tolong kamu? Jadi kalau kita sebagai individu atau keluarga atau masyarakat nak mendapat bantuan Allah, ya kita sendiri mesti membantu menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala pada diri sendiri, pada keluarga, pada masyarakat. Okay. Baru datang pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Ayat 127 insyaallah Isnin depan ya. So kita berhenti di sini dan terima kasih. Wallahu a'lam. Nah. Silakan puan. Sorry. Kita dilarang mengintip. Okey. Ya. Ya Allah. Bolehkah kita gunakan student sebagai ya. tak boleh ambil tindakan tak nak cukup bukti lagi. Walaupun dah keluar surat khabar Ustaz dan Sinarian pada 8 November. Tapi dia lihat kepada kemaslahatan ya. Untuk maslahah ammah, kemaslahatan yang am. Jika memang isunya seperti itu, maka kita diperintahkan untuk mengubah kemungkaran. Okey? Ya. Ya, jadi isunya kalaulah untuk itu tujuannya maka dia permissible lah. Kena dalam rangka tadi untuk mencegah kemungkaran. Dan pandangan saya lah tentang Arqam ni ataupun apapun namanya yang namanya sufi tarikat. Dia sekali kalau tarikat ni sekali dia masuk tarikat, dia akan terus terikat dan melekat. Okey, begitu rapat dan ketat. Macam ketupat. Jadi kita pun okey, apa namanya? Okey. So dia susah. Kedua, saya melihat ini pandangan peribadi boleh jadi salah. Dulu khusus pada Al-Arqam ya. Kita boleh identify mereka melalui pakaian. Dululah. Itu mudah. Orang mudahlah akan mengidentify dengan serbannya dan sebagainya. Dalam satu aspek dia ada positifnya, boleh mengidentify mereka. Tapi dalam kerajaan waktu itu
Dia ban mereka, semuanya, bukan hanya ekonominya, termasuk identiti luarannya. Yang ternyata hari ini misalnya kita susah nak mengidentify, kan? Karena mereka sangat subtle dalam hal ini. Sehingga kalau sudah berlaku begini, barulah kita terbeliak. Dan kalau sudah kena mana-mana tarikat, dia memang susah nak melepaskannya. Kerana akidah dan kepercayaan mereka yang sudah didoktrin seperti itu. Baik. Nah, di sini setiap muslim kalau melihat satu kemungkaran, kama qala Rasulullah, kita mesti berusaha untuk mengubahnya mengikut istita'ah. Antaranya misalnya, ya masuklah ke dalam untuk tahu apa aktivitas sebenarnya yang jelas menyalahi umpamanya syariat atau menyalahi undang-undang dunia umpamanya. Maka dibolehkan di dalam itu untuk kemudian menyampaikan maklumat itu dengan tujuan sadlan lidzira'ah, lebih menghalangi keburukan yang lebih teruk. Itu antaranya lah. Jadi kalau memang pihak berkuasa perlukan bantuan, ya kita bantu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Begitu. Okey, wallahu a'lam. Terima kasih. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina